ei ainsatki vääratust ei Floralt ega Levadialt. 7 võitu 7 mängust on mõlema meeskonna saldo ning sellest olukorrast paneme Premium liigale taas kord silma peale. Tänase saate avalugu räägibki kahe Tallinna kange klubi omavahelisest duellist. Tallinna tervist, mis mängitakse sellel hooajal esimest korda juba sel pühapäeval siinsamas Sportland Areenal. Mis on Tallinna tervi ajalugu ja tähendus, sellest asjaosalised täna saates räägivad. Samuti rubriik Ole kohtunik, kus seda puhku ristavad tiigid FC Flora ja Paide linnameeskond ning kõik muu tavapärane samuti. Head vaatamist! Tuhande 1999. aasta kevadel, ehk täpselt 20 aastat tagasi, alustas oma teekonda Eesti jalgpalli kõrgliigas Maardu FC Levadia, kes esitas kohe oma esimesel hooajal korraliku, et mitte öelda väga korraliku väljakutse tolle hetke valitsevale meistrile FC Florale. Sellest ajast saadik on nende kahe klubi duell, ehk Tallinna derbi, olnud Eesti klubi jalgpalli tipu suurim kujundaja ja mõjutaja. Vaatame seda lähemalt. Ei 20 aastat on Eesti klubi jalgpalli kõige kompromissituma võitluse eest vastutanud FC Flora ja FC Levadia.
Duell kätkeb endas hullumeelseid mänge, sest oleme näinud skoore 5-4, 6-1 ja 3-3. Seuab Levadia veel löögile, kas seutakse löögile? Oppa, Subaatil on võimalus ja kukub! Ja penalti! Kolmas penalti! Kolmas penalti 93. minutil! Ja Igor Morozovil võimalus teha penalti-hätrik. Kohe nii kui see penalt on löödud, tuleb ka lõpumine. See on selge ja läheb Morozov lööma. Ja me oleme näinud Eesti jalgpalli ajalugu! Morozov lööb! 5-4! 5-4! Lööb Levadia võidule! Samuti enneolematul kombel lõõmama lahvatanud kirekoldeid, nagu 2015. aasta sügise legendaarses mängus. Mina ootan siit pärast mängu, ole valmis, mul on sohku, ma lõpetan täna. Ei, tule mära, Flora! Mära. Ei, Flora, Nikita! Aga enne kõike ikkagi parimat sportlikku taset, mida kodumaisel jalgpallil on pakkuda, sest kõige põhimõttelisemad vastasseisud sunnivad sportlasi endast viimast andma. Ning Flora Levadia duellist põhimõttelisemat Eestist ei leia. Mõned võistkonnad ju tahavad oma lähikonkurenti võita ja siis paratamatult seal minnakse nagu võib-olla jõulisemalt sisse sinna ja olukordadesse ja tekib rohkem neid vaidlusi, kus saavad pundid kokku keskel ja et see on, jah, ma arvan, see on tavaline asi seal mängus. Tallinna derbi sai alguse 1999. aastal, kui kõrgliigas hakkas mängima Tallinna sadamaga ühinenud Maardu Levadia, kes tõusis koheselt valitseva meistri FC Flora peamiseks rivaaliks. Sündmuste vaene esimese poole parim moment oli Floral, kuid Kristjan Viikme ei suutnud palli väravasse saata. Teine poolega algas väljaku peremeestel edukalt, Flora väravaht Toomas Toffer tõmbas karistusalas pikali Toomas Krõmmi ning kohtunik Jüri Saar määras penalti. Lööma läks nagu tavaliselt Konstantin Kolbasenko, kuid seekord raksatas pall posti. Kohe minut hiljem oli omakorda Floral hea võimalus. Andres Ooperi löök lendas aga tühjast väravast mööda. Kuidas meeskonnad ka ei üritanud, jäid väravad löömata ja kohtumine lõppes 0-0. Levadia jalgpallikooli tegevjuht Indrek Petersoo töötas toonas sõnumilehe ajakirjanikuna ning meenutab Levadia areenile sisenemist niimoodi. Kolbasenko, Krõmm. Krõmm endiselt palli, Krõmm läks, lööb ja lõi väravad! See oli aeg, kui Flora ikkagi kippus kohalikus jalgpallis täielikult domineerima. Ja siis ootamatult tekis klubi, kes suutis Florale väljakul väga tugevalt vastupanu osutada, kes suutis endale koondada väga hea löögirusika mängijate näol ja kus oli olemas ka selline ambitsioonikas klubijuht, kes tahtis tiitleid võita ja midagi saavutada. Ja Levadia algus tegelikult oli ju ka kohe väga-väga võimas, nii et Levadia tuli ja muutis seda Eesti jalgpallimaastikku päris oluliselt. Oogland võitleb kruvi vastu, Klufetis palli Praagile, saimud sõni tagasi, sulu seisu ei ole leitab piirikohtunik, Kruf on 1-1 olukorras ja lööb teise värava. Levadia start oli tõesti võimas, sest kohe esimesel hooajal võideti Eesti meistritiitel, mida 2000. aastal ka edukalt kaitsti. Ideaalne vundament Tallinna derbile oli sellega laotud. Meistrivõistluste viimasesse vooru jäänud vastasseis tiitlikaitse FC Flora ning muluse pronksimeeskonna Maardu Levadia vahel kujunes finaaliks sõnaotseses mõttes. Sündmuse erakordsust rõhutasid ka täistribüünid Kadrioru staadionil, üle 3000 pealtvaataja. Tahaks tänada kõiki publikud, kes täna siia tulid. Publikud nii palju oli, et see andis nagu kõvasti juurde. Florat rahuldas viigiline tulemus ning peamine oli vältida eksimusi. Ühe korra Martin Kaalma vääratas, kuid pall veeres napilt väravapostist mööda. Järgmise 75 mänguminuti jooksul tegutses Kaalma laitmatult. Eriti palju tööd oli Flora värava vahil teisel poolajal. 5 minutit enne lõpuvilet väljakule tulnud Igor Prinsil oli võimalus tõusta mängu kangelaseks, kuid Kaalma jäi ka selles duellis peale. Kuldmedali heituses peitunud pinge jõudis veel kasvada Teet Tallase ja Vladimir Tšelnokovi konfliktist laiema ulatusega käsikähmuseks. Levadia peatreener Pasi Raudiainen tormas väljakule rahu sobitama, kuid selle aktsiooni tulemusena tuli emotsionaalsel treeneril mängu viimasteks minutiteks väljaku äärest tribüünile kolida. Pärast seda, kui Flora meistritiitel sai kohtuniku lõpuvilega vormistatud, olid mõlema meeskonna peatreenerid ühel meelel selles, et tulemus oli õiglane. Järgnevate aastate jooksul on sellele peale ehitatud uusi ja värvikaid korruseid, sest 20 hooaja jooksul on erinevates võistlusmängudes oldud vastamisi 103 korda, neist 80 korda Premium liigas.
Enne pühapäevast 81. kõrgliigas mängitavat Tallinna derbit on Jämeots Levadia valduses, kes on senisest 80 duellist võitnud ligi pooled ehk 37, kunas Flora arvel on võite kõigest 18. Viiki on lepitud 25. kõrgliiga mängus ning 80 kohtumise peale on väravate vahe 117-93 Levadia kasuks. Kui aastal 2002-2003 Levadiat juhtis, ühendasid Pasi Raudjanin ja Franco Pankeri ja ma olin ka ise suht äsja Levadiaga liitunud, siis oli klubide vahel ikkagi väga-väga tugev sportlik rivaliteet ja ka üldine rivaliteet, et Flora ajas oma asja, Levadia ajas oma asja ja ka neid ühenduslülisid kuigi palju ei olnud ja siis oli need mängud ikkagi väga-väga kuumad. Mul on hea meel, et see sportlik rivaliteet on tänaseni säilinud, et Levadia jaoks on mäng Floraga väga eriline ja ka Flora jaoks on Levadiaga mäng väga eriline ning aastate jooksul on võidurõõmu ja ka kibedut kaotust pidanud tundma nii üks kui teine pool, nii see peabki olema. Aga samas selline igapäevane suhe FC Flora kontoripoolega on meil tegelikult täna väga sõbralik, väga positiivne. Kui omavahelistes mängudes on Levadia selgelt peal, siis meistritiitlite arvu poolest pole nad suutnud Florast kordagi mööda minna. 1999. aastal, kui Levadia kõrgliigas alustas, oli Flora juba neljakordne Eesti meister. 2009. aastal viigistas Levadia üldseisu 7-7, aga Flora rebis 9-7 ette. 2014 tegi Levadia seisuks 9-9, aga on seejärel neli hooaega järjest hõbemedaliga leppinud ja praeguseks 9-11 kaotusseisus. Ja mida teeb Markus Jürgenson? Ja viib 1-0 Flora juhtima. 2009 kuni 2016 FC Flora koosseisu kuulunud ja seal kolm korda Eesti meistriks tulnud Markus Jürgenson liitus 2018. aasta eel Levadiaga ja kinnitab, et Tallinna derbisse suhtutakse kahes Eesti suurklubis erinevalt. Suure osa oma karjäärist kasvasin ma siis niimoodi, et enne derbimänge räägiti, et see on tavaline mäng on ja et tabelisse saad sa ikka kas 3 punkti, 1 punkti või 0 punkti. Aga nüüd viimase pooleteise aasta jooksul või isegi 2,5 aasta jooksul olen hakanud ise ka seda asja natukene teistmoodi vaatama ja põhjus on lihtsalt see, et mulle on antud teine vaatenurk selleks mänguks. Jürgensoni mõistukõned tõlkides tuleb ilmselt naasta omavaheliste mängude statistika juurde, kus Levadial suur edu. Lisaks ei suutnud Flora näiteks vahemikus 2011 kuni 2015 neli aastat järjest meistrivõistluste raames Levadiast jagu saada. Viimasel kolmel aastal pole kumbki Tallinna derbis kuivale jäänud, vaid võite on jagunud mõlemale. Seal hulgas ka väga mälestusväärseid. Kui me võitsime neid suurelt, mis oli 6-1, et see nagu on nagu väga hästi meeles, et kuidas nagu mäng meil täielikult voolas ja et see ma arvan meelda väga hästi. Kogenud mängijatelt kandub eelmistes Tallinna derbides tekkinud folkloor edasi noorematele kolleegidele, tagades see läbi rivaliteedi jätkuva teravuse. Mängijad, kes on isegi need, kes on siis Floras võib-olla vähemat aega, eks nad ikka teavad ja tunnetavad sellist natuke erilist võib-olla õhkkonda siin mängu teel, nii et ei lähe kaua ka uutel mängijatel, ma arvan, et aru saada, et need mängud Levadiaga on natukene erilised. Lõppegu pühapäevane duell Flora või Levadia võiduga või hoopis viigiga, aga on 100% kindel, et see kohtumine mõjutab klubide järgmisi vastasseise. Sest nagu Markus Jürgenson märgib, evib tugeva ajalooga derbi võimet end taas toota. Läbi need aastat ma olen tähele pannud, et see annabki sulle sellise ülima tunde, kui midagi on läinud halvasti, kui me räägime derbidest ja see järgmine mäng, kui sa näed inimestes meeskonnakaaslastes, kuidas nendes pulbitseb selline tahe minna ja tõestada. Ja kui see kõik realiseerub tulemuseks, positiivseks tulemuseks, siis seda tunnet on nagu keeruline kirjeldada, et seda peab tundma. Ja isegi siin meie väikses Eestis sellises maailma mastaabis olematus derbis on see väga hea tunne.
Kui me nädal aega tagasi filmisime Flora mängijatega lugu sellest, et kes peaks ikkagi olema Flora esiründaja, kas Frank Liivak või Erik Sorga, siis kaadri taga sai räägitud ka natukene Eesti jalgpalli kõrgliiga kohtunike tööst. Frank Liivak saab nüüd näidata oma teadmisi selles, kuivõrd palju ta tegelikult reeglitest teab. Tema vastaseks on Magnar Vainume Paide linnameeskonnast. Aeg on seal maal, et mängida mängu, ole kohtunik. Väga austan kohtunikud tööd ja samas saan ka aru, et nemad on samamoodi inimesed nagu meie jalgpallurid. Et meie eksime väljakul, nemad eksivad väljakul. Et tihti peale mängijana need emotsioonid on lihtsalt natukene ülevõimendatud ja siis võibolla tuleb seal paar sõna kohtuniku suunas, aga kindlasti on neil väga raske töö. Minu seisukoht on selline, et saan hästi kohtunikega läbi ja probleeme mul nende kotselt tekinud ei ole. Eks emotsiooni pealt ikka vahepeal olen öelnud natuke kurjemini, kui oleks pidanud, aga üldiselt on kõik hästi. Mitu litsenseeritud kohtuniku Eestis tegutseb? Frank, näita kaamerasse, palju on litsenseeritud kohtunike Eestis? Ma arvan kõvasti rohkem kui see, mis ma praegu panin. Aga niimoodi hetkeseisul ma ütlen 30. 30 ja sina pakud, Magnar? Mina arvan, et ta on 50. Ja õige vastus on 310. Esimese küsimusena vaatame, kas Paidele tehti Nõmmekalju vastu mängus liiga või mitte? Ma siit seal Lili juurde. Kas nüüd hundil on seal ruumi ole, aga Lili jõuab ja oota ära kukkub. Aeg täis. Magnar, mis sinu vastus on? Mina esiklikult arvan, et tegemist oli penaltiga, aga üritas siiski palli mängida. Pisike puude oli ja sellest piisas. Ja Frank? Mina kui ründajana ütleks, et see oli svalbe ja Liilu oleks pidanud saama kollase kaardi. Õige otsus on penalti ja ei kaart. Kaitsemängija läheb üritama palli mängida ja jääb olukorras hiljaks ning kukutab ründaja. Ta ei tee seda hoolimatult, ta ei tee seda ülemäärase jõuga, ehk siis tavaline hooletu viga. Küsimuses number 2 vaatame me FC Levadia ja FC Flora vastasseisu ehk suurt Tallinna derbit. Frank, kas sa mäletad seda mängu? Ma mäletan seda mängu väga hästi ja me analüüsime ka kõik olukorrad läbi, nii et kahjuks ma pean oma väga hea sõbrale Madisele ütlema, et see olukord tegelikult oleks pidanud punane olema ja karistus löök. Ja mida ütled sina, Magnar? Ja ma arvan samuti, et palli väga ei üritan mängida, et tuleb karistus löök ja punane kaart. Põhjuseks tõsine viga. Rikkuja läheneb mängijale selja tagant, teeb hüppe, sirutab viimases faasis jala välja ning teeb tugeva jõulise kontakti vastus mängija hüppeliigesesse. Väga ohtlik ja selgelt punane kaart. Kolmas küsimus. Seis on 2-1. Magnar juhib Frangi vastu. Ja nüüd vaatame, kas Magnar mäletab ühte kohtumist Tartu Tammekaga. Suurem kui raskus tekitab Järvista. Laabus. Lohvasin. Väga ohtikult läks, aga... Magnar, mis kirjutasid oma vastuste lehele? Ma arvan, et ta astus vastasele jala peale, et on lihtsalt karistuslöök ja ei midagi muud. Frank, oled sa selle hinnanguga nõus või lisaksid sa midagi juurde? Ma pigem vist olen selle karmima käega kohtunik, et ma arvan, et olukord oli juba möödas, kui ta ikkagi nagu sisse läks, et ma annaks tal kollasega veel karistuslöökil. Näite, mis sa kirja panid?
karistusega ole. Ja korrektne otsus oleks karistuslöök ja miinimum kollane kaart. Me näeme argumente mõlemas suunas. Et kollase kaardi kasuks räägib olukorra staatilisus ja vähene jõud. Aga kui kohtunik oleks hinnanud olukorras ka pahatahtlikkust ja nii-öelda vaadanud ja fikseerinud selgelt, kuhu see kontakt toimub, otse säärde nuppudega, siis oleks kindlasti põhjendatud ka mängija eemaldamine. Järgmises küsimuses on taaskord üheks kangelaseks Frangi sõber Vihman. Kas Vihman on selline nagu siis nagu hea poiss või mitte nii hea poiss? Ei, Madis on ikka väga hea poiss. Ma ütlen ausalt, et nagu soojamas südamega inimest annab ikka leida Eestima. No aga vaatame, mida kohtunikud arvavad tema järgnevast tegevusest, et on ta süüdi, on ta mitte süüdi, saame õige pea selguse. Niisiis, Frank, kuidas sa hindad Madise siinset käitumist? Oli ta õige poiss või tehti talle liiga? No mängusituatsiooni vaadates siis oli õige poiss, aga ma arvan, et videost nagu tundus, et ta ikkagi mängis nagu mees ka, et karistus lõi kindlasti ja see, kuna tal jalg oli nagu päris kõrgel, siis võib-olla on selline tume kollane, et ikkagi kollane kaart. Ja Magnar, mis sina kirja panid? Ma arvan ka, et tegemist oli karistuslöögiga ja kuna jalg oli maast päris korrekt lahti, et tabas küll palli, aga ma arvan ikkagi kollane. Kohtuniku õige otsus oleks olnud karistuslöök ja kollane kaart. Sellepärast, et Flora mängija läheb olukorda jalges libistades ning olgugi, et ta tabab natukene palli, teeb ta seda vastas mängija suhtes hoolimatult ning teeb ka kontakti tema jalaba piirkond. Frank, on nagu pinget natuke peal ka juba või? Ei no, eks praegu Lilio tegi mulle pahandust natukene, aga ma olen enesekindel, et viimases voorus võivad kaardid pöörduda. Viimane küsimus on Paidega seotud küsimus, et kui hästi sa reeglina, Magnar, oma klubi mänge mäletad? Mäletan päris hästi ja reeglina vaatan ka järgi alati mängu, nii et peaks kõik hästi olema. Et võtad selle võidu kindlalt ära? Ma loodan küll. Niisiis, Frank, sul on üpris palju siin tõestada. See oli olukord mängus Viljandi tuleviku ja Paide linnameeskonna vahel, kus siis vastamisi olid väravaht Liotti ja ründaja Peips. Mis sa arvad, nii palju kui sa seda materjali nägid, mis seal täpselt siis toimus? Kuna ma väga täpselt seda ei näinud ja mul on neid punkte ikkagi vaja, siis ma mõtlesin natukene sellise originaalsema vastuse. Ja võib-olla ütleks, et vaba löök Viljandile, kuna Lotti võttis palli kätte üle joone. Nii siis... Teoorias tundub see päris hea vastus. Nii, aga mida... Ütled sina, Magnar, mida sina selles olukorras nägid? Mina nägin sellist asja, et värav tõttis palli kätte ja ründaja tegi kerge varba tõksu vasta väravahi kätte, et ma annaks karistuslöögi ja no, kas siis kolla, kuna puude oli nii väike, et see no, oli küll ebasportlik, aga päris punast sellest ei annaks kindlasti. Olukorras tuleks määrata karistuslööke Paide kasuks ning karistada Viljandi ründajat kollase kaardiga ebasportliku käitumisest. Siin võib teemaks olla, et mängija lööb teadlikult vastas mängijat ja ilma ürituseta palli mängida. Siiski vägivaldse käitumise juures me peaksime arvestama kahte elementi, kas ülemäärane jõud või jõhkrus. Kui need puuduvad, siis on tegemist olukorras ebasportliku käitumisega, nii nagu siin. See vist oli nüüd küll pärast löök alla poole vööd, Frank, või kuidas? Ei, no eks muidugi. Kui nagu Paides näidetakse kolm klippi ja Florast kaks, siis nagu on see võib-olla natuke reeglite vastane.
mulle meeldib neid vabandusi otsida. No spordimehed teevad nii. No täpselt, et keegi peab ju süüdi olema. Et... Ega ei ole mausad. Võitlus käib end võidu peale. No mina kui iseloomune, ma ei võta nagu ühtegi sellist mängulist osa sellena, et ma lähen nüüd ja lihtsalt võtan seda kui mängu. Et kui mingi mänguline osa on, siis pead alati võitma, et kaotus on kibe. Magnar, kuidas sinuga? Võit on ju uhke. Alati peab ikka võidu peal välja minema, muidu ei ole, ma arvan, isegi mõtet, et see osa võtta. Ja siin on sulle auhinnaks üks õige kohtuniku vile, et sa oleksid oma trennis, oma mängudel see kõige kõvem vilemees. Mees, keda kõik mängijad teavad, et saavad usaldada kohtunike tegevuse kommenteerimisel. Palju õnne sulle. Siin on vile, vaata puhub ka. Täitsa toimib ja siis loomulikult trenni teed, siis teed seda Soccerneti särgis. Palju õnne! Premium liiga hooaeg jätkub eeloleval nädalavahetusel mängitava 8. vooruga, mille võtmepunktidele ja nüantsidele teeb nüüd sissevaate Kasper Elissaar. Kaheksas voor saab oma avavile nagu ikka laupäeval kell 1, kui Tallinnas kohtuvad Kalev ja Tartu Tammekab. Seda kohtumist tasub jälgida eelkõige seepärast, et Kalev suutis möödunud voorus üllatada Nõmme Kaljut ja peaaegu, et neid isegi võidu kätte saada, leppisid Viigiga. Tartu Tammeka nende vastane seekord ei ole alustanud seda hooaega päris soovitult. Eelmises voorus kaotus Transil ja kindlasti on seal väga-väga palju põnevat jälgimisväärset. Vooru kõige oodatum mats pühapäeval kell 3, kui siin samas Sportland Areenal kohtuvad Tallinna Derbis, FCI Levadia ja FC Flora. Levadia peab seekord hakkama saama ilma mängukeeldu kanva Jüri Tükatsukita, samas Flora poolelt jääb eemale vigastusega Rauno Alliku. See mäng otsustab nii mõndagi, sest mõlemad on hetkel täiseduga tabeli tipus ja üks seekord nüüd juba peab vääratama. Kui ka ei väärata ja lepitakse viiki, siis ikkagi täiseduga kumbki enam jätkata ei saa. Sellised on mängud, mänge veel, kindlasti tasub jälgida neid Soccerneti vahendusel ja ka mujalt, nii et hoidke silm peal. Ning ongi purgis. Selline oli seekordne saade silm peale ning te ausalt ei taha teada, kuivõrd palju tuubleid nende vaheplaanide filmimiseks seekord kulus. Ei olnud hea päev, loodetavasti jalgpalluritel on eeloleval nädalavahetusel parem päev ning näeme kõrgetasemelisi kohtumisi. Vajuta subscribe-nuppu meie YouTube-kanalil ning kohtume juba uutes saadetes.